Nos a haña bèrdat pashèntnan ku a yama ku tabata preokupá, ku tabata kier a informá mas mihó kiko ta enserá. Kermen algun a haña informashon di nos di kiko e kambio tabata, sea ku nan remedi a bira un kategoria kuido propio anto e ora nan mes mester kubriele, òf si e ta un remedi ku ta ku resete, reseta pero ta kai bou un kriterio, nos ta splika e aseguradonan e proseso. Es desir ku ainda AZV ta mantené loke nos ta yama e proseso di e kriterialijst. Esei kier men ku un spesialista por resetá bo sierto remedinan pero nan ta kai bou di sierto kondishonnan. I akinan ta un tarea bo por bisa pa e dunadónan di kuido, pa e spesialistanan, e dòkternan di kas, ku nan mester revisá e lista bon. I pa ku esaki AZV a yuda nan dor ku nos a manda nan un karta ku e prosedura i nos ta bezig ta wak di ki otro forma nos por sigui duna e informashon pa yuda nan. Pero ta asina ku E ban bisa e e lista positivo mes ta unu ku foi 2004 nos ta traha kuné, solamente ku a bien durante di e añanan hopi kambio. Anto e aña aki ta un aña bera unda di un un di aprel a hasi mas kambio na unda sierto Remedinan a kambia di denominashon, nan a bira kategoria propio. Tambe bo tin e parti di remedinan ku ta riba reseta pero nan no ta kai bou e kobertura mas di AZV i por ultimo esun ku nos a kabi papia di dje ku ta e kriterio. Pa ku esaki nos a haña algun kliente ku bèrdat a yama pero e ta bayendo i nos ta intensivando e informashon i tambe tur informashon ta aksesibel via e wèpsait di AZV. Dus ora bo subi www.azv.aw e ta bai ta e promé informashon ku bo ta bai haña riba nos homepage ku ta duna bo informashon di tur e tipo di manera ku ta yama ofishalmente sustansianan aktivo, remedinan ku no ta wòrdu kubrí mas òf esnan ku a bai bou di kriterio. Importante ta tambe pa realisá ku esaki a wòrdu hasí pasobra ku nos ta kere tambe komo AZV ku tur hende echa un tarea pa wak bon kiko e ta tuma manera nos a papia na inisio di e kambio aki. E komishon AHA, ku ta e Adviescommissie Geneesmiddelenlijst Aruba, ta esun enkargá ku e lista positivo. A nan a evaluá diferente opshonnan kaba i mi mester menshoná ku komo AZV nos mes tin Algun añanan kaba no solamente e Best Arubian Price ku nos ta manehá, un lista ku ta di e remedinan ku bo ta haña via AZV, pero tambe nos tin un banda di esei loke nos ta yama un maneho pa loke ta e remedinan genériko. Manera boso sa, mundialmente hopi otro pais tambe ta hasi uso di e genérikonan i esei den mundo farmaséutiko ta ku eigentlik bo ta usa un Sustansia aktivo ku ta traha segun e mesun, des un remedi segun e mesun reseta, solamente e no ta un brand name, e no ta di e inventor original, sino e ta un remedi di kual un fabrika mag di trahele pasobra ya kaba e derechonan eksklusivo di e inventor original a kaduká. Dus ta asina ku pa hopi aña AZV tin kaba loke nos ta yama e maneho pa loke ta e generikonan i eseinan tur ta inkluí i nos a asta duna informashon na e dunadónan di kuido òf nos a pidi nan e kolaborashon pa semper ora ta un pashènt ku promé biaha ta bai wòrdu resetá un remedi. Pa mi duna un ehèmpel di kon nos ta Purba traha kada biaha mas efisiente tabata na unda ku algun aña atras nos a bisa semper ora un pashènt ta promé bia ke ta bai hon remedi ta kuminsá semper ku esun ban bisa ku ta den un kategoria ku ta kai bon pa e persona pero ku no nesesariamente ta esun di mas karo den e kategoria. Bo ta kuminsá semper poko poko pa bo wak no. Mi ta duna ehèmpel tambe, por ehèmpel den e remedinan pa preshon semper nos a bisa tambe Kuminsá ku unu wak promé si e persona ta kustumá kuné, dus bo no ta bai haña di biaha hopi. Generalmente e dòkter lo resetá bo, por ehèmpel, pa e promé dos siman pa wak si e kurpa ta ahustá bon na esaki, anto promé ku bo hayele pa mas tempu. Dus asina tabatin durante transkurso di añanan diferente stap ku AZV a tuma kaba. Pero awor aki ta asina ku Barassi no tin otro opshon ku mester a hasi e kambio di mas grandi awor aki i mi ta kere hopi hende lo tin ku wak e ora pa nan mes kiko ta mas mihó. Importante ta si pa realisá komo asegurado tambe ku semper bo por hasi bo preguntanan na bo dòkter, tin i i na bo botikario by the way. Tambe ta asina ku tin e opshon ainda di loke nos ta yama e kriterianan òf e aanvraagnan pa bijzondere indicatie, eseinan a keda. Esei ke men ku ta bo dòkter mester wak bon ta kiko ta resetá, kua argumentashon ta wòrdu duna, ki efektonan e pashènt tin, etc. Anto ora ei AZV lo evaluá esaki.